Tesla. コンピューターの頭脳、インテルのテクノロジー。あなたの可能性、インテル入ってる。あなたの可能性、インテル入ってる。あなたの可能性、インテル入ってる。あなたの可能性、インテル入ってる。Experimenta un desempeño visualmente impresionante como nunca antes, solo con el procesador Intel Core i5 de segunda generación. Brillante Darstellung und herausragende Leistung mit dem Intel Core i5 Prozessor der zweiten Generation. Das ist sichtbar intelligent. Intel Hyper. Intel Hyper. Nós somos Intel.
apaixonados pelo futuro. Nova categoria de computadores com tecnologia. Em tempo de mudar, é tempo de Ultra. Inter Hyper. Inter Hyper.